Gaeilge fastí inniu Gaeilge F críní na Abair ar an líontóg 101. So tá na éadaíonn seo buaitistí, slipper, lína, brístí, spectí gréine, Gaeilge P, cáta bastí, uachta gréine, pisiamí, bróga P, cáta agus labhnaí. Agus tá muidir curú na focail ceart isteach sna Abair. So, ever a dó. Tá sé cur bastí, so caithfí tú something agus something a cur ort. So it is raining. So we have to wear, what would we have to wear? Ma bhíonn sé cur bastí. Buaitistí, slipper, lína, brístí, spectí gréine, Gaeilge P, cáta bastí, uachta gréine, pisiamí, bróga P, cáta, labhnaí. So ma bhíonn sé cur bastí. Caithfí muid a cáta bastí a cur ormh, agus caithfí muid buaitistí a cur ormh fásta. So ever 3. Tá an gréin ag taitneamh, caithfí tú something agus something a cur ort. So the sun is shining. Cad a caithfí muid ort. So cén rud éon seo a cur muid isteach san Abair seo. Ever 4. Tá tú ag dul ar scoil. Caithfí tú. So we're going to school. So what do we have to wear? So caithfí tú cén rud an seo a cur muid isteach san Abair. Ever 5. Tá tú ag dul go dtí an labba. Caithfí tú something agus something a cur ort. So tá tú ag dul go dtí an labba. So if you're going to bed, cén rudaí ar cur tú ort an seo. Agus ever 6. Tá tú ag imirt pell. So you're playing football. So cén rudaí an seo a cur tú ort má bhíonn tú ag imirt pell. Just remember, at the end of each sentence, we always have to have caithfí tú something agus something a cur ort.